Naalakkersuisut siulittaasuata angallatini attartortiutigalugu nipisattassanik qaffaaqataasimanera pillugu Inatsisartuni sisamanngormat oqallittoqareersorlu akerliussutsimik takutitsinissamik aqagu pisussamik pilersaarusiortoqalerpoq. Nutaanik qinersisariaqarpugut, nutaanik tatiginartunik issiasoqattaaqqap inatsit malillugit sulisariaqaramik. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Nunatsinni illoqarfiit ilaanni teriarpassuaqalersimanera ajornartorsiutaasoq ilaatigut aamma sammissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarteriarta. Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartuni illuatungiliuttut tatigiunnaarlugu sisamanngormat taasititsiniarsarinerani Vivian Motzfeldtimit annaqqarneqarpoq. Inatsisartummi siulittaasuata Vivian Motzfeldtip Kim Kielsenimut tatiginnikkunnaarluni taasititsiniarnermi taaseqataaniannginnini piffissaq kingulleq allanngortissimallugu oqaatigaa. Kim Kielsen Inatsisartunit tatigineqaqqarluni annappoq. Inatsisartummi siulittaasuata taaseqataannginnissaminut isummani piffissaq kingulleq allanngortissimallugu oqaatigaa. Tassa soorunami isimmanna allanngortitsinera uaneqqissaaq tunngaveqarpoq, Naalakkersuisut ataatsimiititaliap piumasaanik naaperiaallutik oqariartuuteqarnerat. Kim Kielsenip angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut attartortereerlugu Naalakkersuisut peqatigalugit nipisattassiissutinik qaffaaqataavoq. Taamaasiornerminilu suliamut attuumassuteqarpallaarsimanersoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap misissoramiuk paasissutissanik qinnutigisaraluaminnik amigaateqarlutik naliliipput. Tassanilu aporfiit annertuut piusimapput piffissami sivitsortumi. Naliliinerit saqqummiunneqarnikuupput. Naalakkersuisut paasissutissanik tunniussisariaqartut Vivian Motzfeldtip sisamanngornermi oqallinnermi arlaleriarluni oqaatigaa. Allakkanik takunnissinnaanermut tunngatillugu. Naalakkersuisullu siulittaasuata piumasaqaat tamanna naggaterpiaani akuerigaa Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Ataaseq inatsimmi. Inersuarmilu ataatsimiissutigineqarnerani taanna ersareqqissaartumik kikkut tamarmik tusaarnganni oqariartuutigineqarpoq. Taasipput 13-it. Taamaammat Vivian Motzfeldtip Kim Kielsenimut tatiginnikkunnaarnermik taasisitseriarnermut pinngitsuutitsiniarnermi akuerseqataalluni taaseqataanissani naggataani aalajangersimallugu oqaatigaa. Taamaammat taanaqqissaaq uani alloriartitsivoq, tassa Naalakkersuisut naaperiaanerat naggataatigut naqissuserneqarmat ima oqaasertaqartumik ataatsimiititaliap kissaataa naapertorlugu sulineq nanginneqarpoq. Apuussimanngimmat. Taanna iisaritigilaarparput. Suliaq pillugu Inatsisartut aqagu marlunngornermi ataatsimeeqqissapput. Oqallinnerlu KNR2-kkut malinnaavigineqarsinnaasalluni. Inatsisartut ataatsimiinnissaat nalunaaqutaq 10-mut aallartissaaq, Naalakkersuisullu siulittaasuannut tunngasoq oqallisissat aappaattut ataatsimiissutigineqassalluni. Nipisattassiissutit pillugit suliaq Inatsisartuni sisamanngormat oqaluuserineqareersoq innuttaasut aqagu akerliussutsimik takutitsisariaqalernerannik kinguneqarpoq. Upernaaq nipisattassiissutit qaffanneqarmata Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen suliamut attuumassuteqarpallaarsimasoq inatsinillu malinnissimanngitsoq akerliussutsimik takutitsinissamut aaqqissuisut isumaqarput. Inatsisartunullu piffissaanngitsukkut qinersinissaq akerliussutsimik takutitsisussat piumasaqaatigalugu suaartaatigisamaarpaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tatigiunnaarlugu aqagu akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuisut allagartarsuarnik allattuillutik ullumi ulappupput. Aqagu imaattoq allagartat nassatassavut piareersarpagut. Oqalugiaatissarput piareersarlugu aamma. Mamakujuit Tupat imigassallu Inatsisartut siorna ukiakkut ataatsimiinneranni akitsuuserneqarmata naamaleqaaq qulequtaralugu aamma Nuummi akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Aqagu akerliussutsimik takutitsisussat naamaleqaaq aamma suaartaatiginiarpaat. Ja, naammaginngilluinnaqqissaarparput Kalaallit Nunaanni innuttaasut qinersisartut amerlasoorpassuit killiffia oqaaseq naammaleqaamik, naammaleqaaq killigileraamikkit. Hans Enoksen, Partii Naleraq. Nipisattassiissutit pillugit suliaq sisamanngormat Inatsisartuni oqaluuserineqarmat Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen annaqqarpoq. Inatsisartunili amerlanerussuteqaqqalaartut Kim Kielsenimik tatiginnikkaluartut akerliussutsimik takutitsinissamik aaqqissuisut allaanerusumik isumaqarput. Suanik pisassiineq aallaaviuvoq. Kim Kielsen eqqunngitsumik iliuuseqarami. Angallanneq attartortinnikuugamiuk akuersussuteqanngitsoq. Taamaammat Inatsisartunut piffissaanngitsukkut qinersisoqartariaqaraluartoq aqagu akerliussutsimik takutitsisussat aamma suaartaatiginiarpaat. Nutaanik qinersisariaqarpugut, nutaanik tatiginartunik issiasoqartariaqarpoq inatsit malillugit sulisariaqaramik. Innuttaasugut tamatta taakku inatsit malittussaavagut. Kikkut tamarmik soorlu aamma angallatit atukkiinnarsinnaanngilaat akuersissutsimik peqanngitsut. Taava isertitaqarfigalugu aamma. Akerliussutsimilli takutitsinissamik aaqqissuisut Inatsisartunut piffissaanngitsukkut qinersinissaq suaartaatigissallugu aallaqqaammut eqqarsarsimanngikkaluarput. Takorloornikuunngikkaluarparput qinersititsisamik nipilimmik suliaqassalluta. Killifferput taamaalerami. Innuttaasut arlallit sineriammi aamma oqaluttarlugit naammaleqaamik killikkamik. Aqagu akerliussutsimik takutitsinissap saniatigut illoqarfinni assigiinngitsuni aamma Inatsisartunut piffissaanngitsukkut qinersinissaq piumasaqaatigalugu atsiornernik katersisoqarpoq. Atsiornerit kingusinnerusukkut tunniunneqarnissaat pilersaarutaavoq. Akerliussutsimik takutitsinissaq Nuummi Amisuniit aqagu nalunaaqutaq 16.15 aallartissaaq. Namminersorlutik Oqartussat Kommuneqarfik Sermersuullu inissianik attartortitseqqiisarneq saqitsaatigaat. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi inissaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu namminersortut inissiaataannik innuttaasunut 2015-imi attartortitseqqiisalerpoq. Maannamullu inissianik 416-inik attartortitseqqiisarluni. Tamanna kommunimut amigartoorutaaginnarani attartornermut inatsimmik aamma unioqqutitsinerullunilu kommunit aningaasaqarnikkut isumatusaartumik iliuuseqarnissamut pisussaaffiinik naammassinninnginneruvoq. Eqqartuussissuserisoqarfik Poul Schmidt Namminersorlutik Oqartussanik suliakkarneqartoq taama naliliivoq. Eqqartuussissuserisoqarfik 14 suliamik taassuminnga kommuni sinnerlugu qulaajaavoq. Taanna isumaqarpoq kommuni inatsisinik naapertuillunilu aningaasaqarnikkut isumatusaartumik iliuuseqarnissamut pisussaaffinik naammassinnissimasoq. Arfininngormat oktoberip qulingat tassaavoq nunarsuarmi timmissanut nuuttartunut ulloritinneqartoq. Piniarnermut naalakkersuisoqarfik taama paasissutissiivoq. Appa nunatsinni timmissani nuuttartuni pingaarnerpaavoq. Taannalu piniarneqarpoq mamarineqarluarlunilu. Naak appanniaqqusaanermut killilersuineq 2009-mili sukannernerulersimagaluartoq Kalaallit Nunaanni appaqarnerup inissisimanera suli ajorsiartorpoq. Appat amerlassusaat suli kinguariartungaatsiartut paasineqarpoq. Timmissallu ineqarfii sinneruttut amerlanerit appaqassutsimikkut ikiliartorfiusut piniarnermut naalakkersuisoqarfiup aamma paasissutissiissutigaa. Taamaattoqqaanaap eqqaani appat 27 procentimik amerlisimapput, nunattalu sinnerani ikiliartortut uani takuneqarsinnaavoq. Qeqertarsuup Tunuani appat ikilinerpaasimapput 75 procentimik ikilisimagamik. Nunatsinni talittarfiit ulinnerusalernissaannut nalimmassartariaqartut Atassummeersup Siverth K. Heilmannip Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerannut siunnersuutigaa. Kujataani malerujussuit ulinnerillu nalinginnaanngitsut ukioq kingulleq pisareerput. DMI-llu ilimasaarinera naapertorlugu siunissami assingusumik pisoqaqqittassaaq. Novembarip ulluisa 14-ianni 2019-imi naqitsiniisaffik Kitaanit anorersuartitsivoq. Tamannalu Paamiuni 1 meterimik ulinneruneranik kinguneqarpoq. Imaq ulingaatsiarmat Pilersuisup pisiniarfiata sulisuisa isaariaanut annguppoq. Taamaammat Atassummiit illoqarfinni nunaqarfinnilu umiarsualiviit aaqqissuunneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Pinngortitaq aqussinnaanngilarput. Inatsisiliortutulli pisut allanngorarneranni naleqqussaanissarput avaqqunneqarsinnaanngilaq, Siverth K. Heilmann oqarpoq. Sumiiffinni ikinnerusuni najugaqassaagut. Tassa nunaqarfiit sulilluarfiusut attanneqassapput nunaqarfiillu allat nalinginnaasumik matuneqassallutik. Aaja Chemnitz Larsen Folketingip oqaluttarfiannit ataatsimiinnerup ammarneqarnerani oqallinnermi taama oqarpoq. Tamanna innuttaasunut tamanut ikiorsiinermut pitsaanerulersitsissasoq taanna isumaqarpoq. Oqalunneralu Inuit Ataqatigiit siulittaasuanit sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Innuttaasut tamarmik atugarissaassappata illoqarfinni nunaqarfinnilu ikinnerusuni najugaqartariaqarpugut. Folketingimut ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen Folketingimi oqallinnerup sisamanngornermi ammaanersiorneqarnerani taama oqarpoq. Inuit Ataqatigiinnit politikkerip siunnersuut nunaqarfinnik matusinermut sammisamut mianernartumut eqquisoq nassuerutigaa. Illoqarfinnili nunaqarfinnilu 80-ingajanni innuttaasorpassuit pisortat ikiorsiinissaannut naammattumik pissarsisinnaanngillat. Namminersorlutik Oqartussat danskillu naalagaaffiata pisussaaffimmik iliuuseqarniarneranut ajornakusoortitsisoq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Nunaqarfinnilu arfinilinni kommunefogedit ullumikkut amigaataasut taassuma assersuutigaa. Namminerlu isumaqarpunga nunatsinni najugaqarfiusunit 80-ingajannit ikinnerusuni najugaqassasugut. Illoqarfiit ineriartortinneqassapput, nunaqarfiit sulilluarfiusut attanneqassallutik, nunaqarfiillu allat nalinginnaasumik matuneqassapput. Aaja Chemnitz Larsenip oqaasini nammineerluni akisussaaffigigai IA-p siulittaasua Múte Bourup Egede oqarpoq. Tusagassiuutinullu ilaatigut ima allappoq. Manna aqqutigalugu naqissusissavara Inuit Ataqatigiit partiitut siunertarinngisaannarmagu siunertarinngisaannassallugulu inoqarfinnik matooraanissaq. Inuit kikkulluunniit sumiluunniit neoqarnissaminnut namminneq aalajangiinissaminnut kiffaanngissuseqarput. Tamanna qaqugumulluunniit apeqquserneqassanngilaq. Aappi. Tassa nunanut allanut nutaarsassat takusussaassavagut. Erniinnannguaq utaqqilaaritsi. Nunani allani ilaatigut sammissavarput Trumpimut tunngassuteqartoq. Taannami coronavirusimik napparsimasoq paasineqarnikuuvoq. Kisianni tassa taanna nammineq peqqissusimalluni oqaatiginikuuaa. Misililaariartiguli takullugu. Aserbaijanimi nunap immikkoortuani Nagorno-Karabakhimi sakkuaannerup unitsinneqarnissaa illuatungeriit tallimanngormat isumaqatigiissutigisaraluat arfininngormat unioqqutinneqarpoq. Sakkuaakkunnaarnerullu unioqqutinneqarnera EU-mi nunanut allanut pisortap Josep Borrellip ilungersunartutut isigaa. We have seen extremely Najugaqarfiusunut navianartunik saassussisoqaqattaarnera ernumanarluinnartoq tusarliunneqaqattaarpoq. Illuatungeriillu sakkortuumik piumaffigaagut sakkutuujunngitsut illersussagaat, tamannami nunat tamalaat akornanni piumasaqaataavoq. Uaguttaaq innuttaasut ikiorniarlugit aningaasanik piaartumik illikartitsivugut. Nunap immikkoortua 150.000 missaannik innuttaqarpoq. Sapaatillu akunneri kingulliit ingerlaneranni saassussisoqaqattaarnerani inuit 100 ilikkaat toqutaapput amerlanerusullu qimaallutik. Tuluit Nunaanni coronavirus tuniluutipiloormat sumiiffiit ilaanni killilersuinerit sukannernerulersinneqarniarput. Nunamimi sapaatip akunnerata naanerani coronavirusimik napparsimalersimasut 28.000-it paasineqarput. Pingaartumillu nunap avannaatungaani nappaat tuniluutipiloorpoq. Illoqarfissuit Liverpool Manchesterilu aamma tuniluuffiungaatsiarput. Liverpoolimilu timigissartarfiit, imerniartarfiit neriniartarfiillu matuneqarallarnissaannik siunniussaqarneq politikkikkut aqutsisut allagaanni atuarneqarsinnaavoq. USA-p præsidentiata coronavirusimut misissortinnermini napparsimalluni oktoberip aappaani paasivaa. Covid-19-imillu napparsimajunnaarsimalluni Fox Newsimit apersorneqarnermini nammineerluni oqaatigaa. I feel really good. Ajunngeqaanga nukittoqalungalu. Inuppassuit covid-eqarsimasut imaluunniit Kina viruseqarsimasut nalunngilakka. Kisianni uanga nukittoqaanga inuit allat napparsimasimatillutik kingorna taama misigineq ajortut nalunngilara, uangali ajunngeqaanga. Very good. Trumpip covid-19-eqarluni paasereerlugu napparsimavimmi ullut pingasut uninngavoq ataasinngormallu kingullermi angerlarluni. Nunatsinnut uteqqissaagut. Qeqertarsuarmi terissat ajornartorsiutaapput, illoqarfiup eqqaavissuaa ima teriaqartigaaq ineqarfiit eqqaani ullormut 14-it missaanniittut ilaatigut pisarineqartarlutik. Teriarniartartut ilaat Qeqertarsuarmi qanoq teriaqartigineranik oqaluttuarpoq. Qeqertarsuup eqqaavissuaani sumut qiviaraani aalaaluttuinnaavoq. Tassa massakkut Qeqertarsuarmi terissat eqqaavissuup misigisaanni ajugalinnut assut ajornartorsiutaapput, ukialermat aasiit sila nillertimmat illunut qanillattortut tusarsaagami. Taavalu malunnartumik massakkut eqqaavissuarmut qanittumi najugallit kisimik pinnatik kisianni aamma ungasinnerusumut anguttalertut. 26-nik ukiulik Mark Mølgaard Qeqertarsuarmiut teriarsiortuissuatut taaneqarsinnaagunarpoq. Taannami 13-inik ukioqarlunili ukiut tamakkivinngikkaluarlugit eqqaavissuarmi teriarniartarpoq. Teriarniaraangama ilaannikkut unnummi ataatsimi 100 tungaanut pisarisarpakka. Taava katillugit immaqa teriarniartaleramali 1000 sinnerlugit pisareersimassavakka ukiut taakku ingerlanerini aasakkut teriarniartarninni. Uani assimi takusatsinni kommunimit teriarniutitut pullasiaat pisaqarluavissimasoq takuneqarsinnaavoq. Markip teriarniaqatigisartakkanilu eqqaavissuarmi terissat anaalerlugit malersorlugit arlalinnillu kiisartulerlutik piniartarlugit oqaluttuarpoq. Ilaanni isiginnaaginnartarpagut teriaqartaruttormat soorlu biilininngaanniit unilluta biilit qulliinnaq qinngorlugit taamanna kiisartunut kiitittut isiginnaartarpagut peeriartulaaginnartarlugu. Illoqarfimmi teriaqaleraangat Mark Mølgaard teriarniaqatigisartakkanilu qulit missaanniillutik eqqartueqatigiittarput. Ullormut arlaleriartarput, tusartakkakka silatiminni allaat ulloq ataatsip ingerlanerinnaani 14-eraartut ippassaq tusarpakka. Taavalu ilai illup iluani ullormut arfinillit sinnerlugit pisaqartartut aamma tusartarpakka. Qeqertarsuarmi terissat taama amerlatigilernerat Mark Mølgaardip ernumanartoqartippaa. Nalunngisaatami ilaata nerisassaasiviani terissap anaanik nassaarsimapput. Taamannak illoqarfimmi siaruallatigilluni isertalernissaat soorunami ernumanarpoq. Aamma peqqissutsimut ulorianarsinnaagamik bakterialerujussutillu peqqinnannginnami. Qeqertarsuup eqqaavissuani taama teriaqartiginera Markip nassuiaatissaqartippaa. Soorlu makku nerisassat allalluinnartartut. Taakkununnga silamuinnaq eqqaavissuarmut eqqarneqartarami. Qularinngilara taanna teriaqarujuttarneranut peqqutaaqataasoq. Terissat inuit peqqissusaannut navianartorsiortitsisinnaanersut uumasut nakorsaannut apeqqutiginiarlugu attavigigaluaratsigu akissuteqarnissaa maannamut suli iluatsinngilarput. Teriakasiilluunniimmi Qanorooq naanialissavarput, eqqaamallugu nutaarsiassat allat knr.gl-imi atuarsinnaagassigit, unnussiorluarisi.